été tué par le jeune Roméo, après avoir tué ton parent, le jeune Mercutio. Il est parent des Montaigu. L'affection le fait mentir, il ne dit pas la vérité. Une vingtaine d'entre eux se sont unis pour cette lutte criminelle. Mais il a fallu qu'ils fussent bras pour venir à bout d'un seul homme. Je demande justice. Fais-nous justice, prince. Roméo a tué Tybalt. Roméo ne doit plus vivre. Roméo a tué Tybalt. Roméo ne doit plus vivre. Roméo a tué Tybalt. Roméo ne doit plus vivre. Roméo a tué Tybalt. Mais Tybalt a tué Mercutio, mon fils, qui me paiera maintenant le prix d'un sang si cher. Roméo a tué Tybalt. Et pour cette offense, nous l'exilons sur le champ. Roméo est banni. Exilé. Roméo est banni. Banni? Exilé? Non, banni. Viens nuit, douce nuit, viens, et donne-moi mon Roméo. Et quand il sera mort, prends-le et découpe-le en milliers d'étoiles. Il rendra la face du ciel si splendide. Et l'univers entier refusera son culte à l'aveuglant soleil. Miséricorde, miséricorde. Oh, madame, c'est bon. Oh, miséricorde, miséricorde. Il est mort. Il est mort. Il est mort. Oh. Nous sommes perdus, madame, nous sommes perdus. Le ciel a-t-il pu être aussi cruel? Roméo l'a poussé dans le ciel. Ah, qui l'aurait jamais cru? Roméo. Quel démon es-tu pour me torturer ainsi? Roméo est-il mort? Réponds-moi à ça. Dis-moi oui, ce simple oui m'empoisonnera. J'ai vu la blessure. Je l'ai vue de mes yeux. Tybalt, meilleur ami que j'eusse. Faut-il que j'eût vécu pour te voir mourir? Tybalt est-il mort? Roméo tué? Mon cher mari et mon cousin. Tybalt n'est plus. Et Roméo est banni. Mon Dieu, c'est la main de Roméo qui a versé le sang de Tybalt. Oui, madame, hélas, oui. Il ne faut plus se fier aux hommes. Ce sont tous des traîtres, tous des hypocrites, tous des vauriens. Ah, ces peines, ces malheurs me font mourir. Honte à Roméo. Que ta langue se ouvre dans pour la fin pareil souhait. Roméo n'est pas né pour la honte, lui. Comment pouvez-vous dire du bien de celui qui a tué votre cousin? Dois-je dire du mal de celui qui est mon mari? Mon mari, que Tybalt voulait tuer est vivant. Et Tybalt, qui voulait tuer mon mari est mort. Voilà qui est heureux, pourquoi donc pleurer? Mais il y a un mot qui m'a assassiné bien pire que la mort de Tybalt. Tybalt n'est plus, Roméo est banni. Roméo est banni. Prononcez seulement ces mots. C'est tuer, c'est faire mourir à la fois père, mère, Tybalt, Roméo et Juliette. Roméo est banni. Il n'y a ni fin, ni limite, ni mesure, ni borne à ce mot meurtrier. Il n'y a pas de cri pour rendre cette fleur-là. Allons, courez à votre chambre. Je vais chercher Roméo pour qu'il vous console. Je sais bien où il est. Il est caché à la cellule de frère Laurence. Dis-lui de venir me rejoindre. Oh, frère Laurent, c'est affreux, je suis banni. Je sais, Roméo. Il faut que tu fuis à Mantoue au plus vite. Laissez-moi entrer, vous connaîtrez mon message. Je viens de la part de Madame Juliette. Que dit-elle? Oh, elle ne dit rien, monsieur. Mais elle pleure. Et puis, elle se jette sur son lit. Et elle appelle Tybalt. Et elle crie Roméo. Et elle retombe. Et elle appelle Tybalt. Et elle crie Roméo. Et elle retombe. Et elle appelle Tybalt. Et elle crie Roméo. Et elle retombe. Courez à sa chambre. Elle vous demande. Allez la consoler. Ouais. Tybalt! Roméo! Roméo! Juliette. Veux-tu donc partir? Je dois partir et vivre, ou rester et mourir. Reste, tu n'as pas besoin de partir encore. Eh bien,
Je resterai si tu le veux ainsi. Paris. Excusez-moi, j'ai un petit problème. Voyez, capitaine. Attendez-moi, attendez. Paris. Oui, monseigneur. Désolé. Madame, bonsoir. Veuillez transmettre mon bonjour à votre fille, Juliette. Oui, messire, et demain de bonne heure, je connaîtrai sa pensée. Ce soir, elle est cloîtrée dans la douleur. Sire Paris, depuis hardiment vous offrir l'amour de ma fille. Je pense qu'elle se laissera diriger par moi à toute chose. Allez la voir à mon allié au lit et préparez-la. Et dites-lui l'amour de Paris. Et dites-lui aussi que j'ai dit elle se mariera à son noble comte. J'ai hâte que jeudi soit bientôt. Oh, elle sera pour jeudi. Allez la voir avant d'aller au lit et préparez-la pour la noce. Pour la noce. Ah, ce sera une belle fête, ça je vous le dis. Fuis, va-t'en pas. Il fait de plus en plus clair. De plus en plus clair, mais de plus en plus sombre notre malheur. Madame, votre mère vient dans votre chambre. Faites attention. Soyez prudent. Allons, Roméo. C'est une armoire. Mais allez faire l'armoire ailleurs. Ça n'est rien. Voilà, ma fille. Êtes-vous levée? Eh bien, ma mère. C'est-elle couchée si tôt ou levée si tard? Eh bien, comment êtes-vous, Juliette? Je ne suis pas bien. Toujours à pleurer la mort de votre cousin? Laissez-moi pleurer une perte aussi sensible. Va, ma fille, ce qui te fait pleurer, c'est du moins de le savoir mort, mais de savoir vivant, l'infâme qui l'a tué. Quelle infâme? Eh bien, cette infâme Roméo. Entre un infâme et lui, il y a des milliers de distance. Oui. Parce qu'il vit le traître. Oui, et trop loin de mon cœur. Oui. Aïe. Oui. Bien vêtement. Nous obtiendrons vengeance, sois-en sûr. Je ne serai vraiment satisfaite que lorsque je verrai Roméo torturé, son pauvre cœur transpercé. Mais quelle horrible souffrance de l'entendre ainsi nommé, sans pouvoir le rejoindre. Pour assouvir l'amour que je portais à mon cousin Tybalt. Eh bien, vrai, j'ai à vous dire une heureuse nouvelle. Quelles sont ces nouvelles, madame? Joli prochain, le vaillant Paris te mènera à l'église Saint-Pierre et aura le bonheur de faire de toi sa joyeuse épouse. Je vous en prie, madame, dites à monseigneur mon père que je ne suis pas prête. Voici votre père qui vient. Faites-lui vous-même votre propos. On verra comment il l'apprendra. Ah, avez-vous signifié notre décision? Oui, messire, mais elle refuse. La folle. Je voudrais qu'elle soit mariée à son linceul. Sorcière! Petite badass! Misérable révolté! Ne me réponds pas! Ne me réplique pas! Mes mains me démangent! Je vais à la salle de frère Laurence pour recevoir l'absolution. Si bien, ce sera une belle fête. Ah, ça, je vous le dis, ce sera une belle fête. Jeudi prochain, le terme est bien pris. Mon père Capulet le veut ainsi. Et je ne retarderai son empressement par aucun obstacle. Vous ignorez, dites-vous, les sentiments de la dame. Voilà une marche peu régulière et qui ne me plaît pas. Elle ne cesse de pleurer la mort de Tybalt. Et c'est pourquoi elle ne lui peut parler d'amour. Or, son père, moins danger à ce qu'elle se laisse dominer par la douleur. Et dans sa sagesse, il a décidé de hâter notre mariage. Vous connaissez maintenant les raisons de cet empressement. Justement, messire, voici la dame qui vient à ma cellule. Ah, Juliette, madame, ma femme. Oh,
Votre femme. Je pourrai l'être quand je pourrai être mariée. Vous pouvez, et vous devez l'être, amour, jeudi prochain. Ce qui doit être sera. Voilà une vérité certaine. Venez-vous confesser à ce bon père. Ah, ça, c'est un gentil père, hein. Il est gentil, il va nous marier, le père. Répondre à cela serait me confesser à vous. Il est gentil. Répondre à cela serait me confesser à vous. Ne vous cachez pas que vous m'aimez. Je vous confesse que j'aime. Roméo. Comme vous confesserez, je suis sûr que vous m'aimez. Soit. Pauvre âme, les larmes ont bien altéré ton visage. Elles ont remporté la faible victoire. Il n'y avait pas grand charme avant leur ravage. Ces paroles-là en font encore plus injure. Ce n'est pas une calomnie, monsieur. C'est une vérité. Et cette vérité, je le dis à ma face. Il se peut. Car elle ne m'appartient pas. Êtes-vous de loisir, Saint-Père, ou dois-je revenir à répète? J'ai tout mon loisir, pense l'enfant. Monseigneur, nous aurions besoin d'être seuls. Je me préserve de troubler la dévotion. Juliette, Jedi, matin. Juliette, le Jedi. Juliette, jeudi. Le bon matin. J'irai vous réveiller. Jusque-là, recueillez ce précieux bébé. On ferme la porte, et ceci fait. Viens pleurer avec moi. Il n'y a plus d'espoir, plus de secours, plus de remède. Ah, Juliette, je connais déjà ton chagrin. Et je sais que jeudi prochain, sans délai possible, tu dois être mariée à Paris. Ne me dis pas cela, frère, sans me dire aussi comment je puis l'empêcher. Si dans ta sagesse, tu ne trouves pas de remède, déclare seulement que ma résolution est bonne, et je résous tout. Et je me tue, il me tarde de mourir. Arrête dans ta sagesse, tu ne trouves pas de solution. J'entrevois une espérance possible. Mais le moyen à son accomplissement est aussi désespéré que mal. Si, plutôt que d'épouser Paris, tu vas te tuer, il est probable alors que tu as affronté l'image de la mort. Et tu as ce courage, je te donnerai un remède. Oh, plutôt que d'épouser Paris, dis-moi de m'élancer les créneaux de cette tour là-bas, ou d'errer sur le chemin des bandits. Dis-moi de me glisser, ou ramper les serpents. Enchaîne-moi avec les ours, enferme-moi la nuit dans un caveau froid, et je ferai tout ça sans crainte, sans hésitation, pour rester l'épouse sans tache de mon doux bien-aimé. Écoute alors. Rentre à la maison. Et l'air gai. Et dis que tu consens épouser Paris. Père, mère, je consens à épouser Paris. Ah! Ce sera une belle fête. C'est demain mercredi. Demain soir, fais en sorte de te coucher seule. Que ta nourrice ne couche pas dans ta chambre. Madame! Allons, Juliette! Demain, c'est votre mariage! Oh, fais-moi une petite place. Non, nourrice, laisse-moi seule ce soir. Nourrice, laisse-moi seule. Nourrice! Oh, d'accord, d'accord. Bonne nuit, mon oiseau. Bonne nuit, mon oiselle. Bonne nuit, ma bichette. Demain, c'est moi qui viendrai te réveiller pour ton mariage. Dors bien. Une fois au lit, prends cette fiole et avale le liqueur qui est distillé. Amour, donne-moi ta force et cette force me sauvera. Aussitôt, dans toutes tes veines, se répandra une froide et lourde léthargie qui meurt. Le pouls suspendra son mouvement naturel et cessera de battre. Les roses de tes joues et de tes lèvres seront flétries, à terme de cendres. Les fenêtres de tes yeux seront clos, comme si la mort les avait fermés. Ton corps